Патшалӑх Канашӗнче кунта 3-мӗш тата 5-мӗш пухура депутат пулнӑ Игорь Кушева халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Йывӑр чире пула иртнӗ ҫулла унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Ҫак кунсенче вӑл 52 ҫул тултарнӑ пулчӗ. Депутат, общество деятелӗ, спортсмен, пулӑҫ, строитель, юратнӑ атте тата мӑшӑр. Игорь Кушевӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫак сӑн ӳкерчӗксенчен яр-уҫҫӑн курӑнать. Ҫар атти тӑхӑннӑ самантсенче юлташсемпе пуҫтарӑннӑ е ывӑлӗсемпе пушӑ вӑхӑта ирттернӗ вӑхӑтсене сӑнласа кӑтартнӑ. Пирӗн юлташ, Чӑваш Республикин паллӑ патшалӑх ӗҫченӗ, бизнесра ӗҫлесе курнӑ ҫын, предприятине ертсе курнӑ ҫын, хӑйне нумай тӗрлӗ, нумай енлӗ кӑтартнӑ ҫын, пирӗн ҫывӑх юлташ, вӑл питӗ нумай енлӗ. Патшалӑх Канашӗнче вӑл бюджет комитетне ертсе пынӑ, депутата суйланиччен вара бизнесра республикӑри тӗрлӗ предприятире тӑрӑшнӑ. Курава уҫнӑ май ӗҫтешӗсем те, тӑванӗсем те ӗҫри ҫитӗнӗвӗсенчен ытла вӑл уҫӑ чунлӑ ҫын пулнине, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултарнине палӑртрӗҫ.